Merhaba arkadaşlar, ben eğitmen Yasin Şafak. Bugünkü dersimizde V-Ray prosedür haritalarından DENT'i işliyor olacağız. DENT biraz daha şöyle bakteri görünümüne yakın bir görünüm sağlayan prosedür haritamızdır. Bunu bir V-Ray MTL dosyasına bağlayalım ve buraya hemen ismini yazalım. Ön izleme alanını birazcık büyütelim ve dent haritası hakkında bilgi vermeye başlayalım. Dente çift tıkladığınızda bunun büyüklüğünü değiştirebiliyorsunuz. 200 olarak gelir size. 100 yaptığınızda daha ufak bir görünüm elde edebilirsiniz. Dent dokusunu nerede görüyoruz derseniz genelde asansörlerde karşınıza çıkar. Hatta komik bir örnek olsun. Şunu fümeye yaklaştırdığınızda asansör dokusunu göreceksiniz ve yüzünüzde "Aa evet" şeklinde bir ifade oluşacak. Bunun içine birazcık sarı eklenebilir, birazcık yaldız gümüş eklenebilir vesaire. Her şey yapılabilir. Dent haritasını difüze bağladığımızda o istediğimiz asansör dokusunu elde edebiliriz. Eğer olur da buradaki harita görünümünü arkadaşlar reflekte bağlarsanız beyaz yerleriniz parlayacak, siyah olan yerler parlamayacaktır. Refrakta bağlarsanız beyaz olan yerler transparan, yani arka tarafı gösterir halde olacak. Bump kısmına refraktı kaldıralım. Eğer olur da bump kısmına bağlarsanız siyah olan yerler çökecek. Beyaz olan yerler yukarıda kalacak. Gibi şekilde kullanılabilir. Burada dentinize kendi içine renk verebilme imkanına sahipken aynı zamanda bunlara malzeme de bağlayabiliyorsunuz. Yani buradaki siyahlara ahşap bağlayıp beyazlara, işte grilere gidip gümüş bağlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinize göre değişecek bir şeydir. Gücünü değiştirebiliriz. Mesela 20'den 40'a çıkardığımızda grilerin daha baskın olduğunu görüyoruz. İterasyon değerinde 5 yapalım. İyice kum gibi bir görüntü elde edeceksiniz. Yine burada denenebilecek şeylerin haddi hesabı olmayacaktır. Umarım yardımcı olmuştur. Eğer videomun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayınız. Kanalımda çıkan yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. İlginiz için teşekkürler. Kolay gelsin.